dito Purok Kalataw, Barangay Ginawa, Ili Tiwayawaya. Ikablaay mi pinalamiis magsapa. Da kayo babakit ang naka-jacket ngem naka-miniskirt. Da kayo alalakay ang naka-Amerikana ngem awan kwartana. Bagbaro ang nagbangbanglo ngem saan ang nagdigos ti makadomingo. Bagbalasang ang naka-make-up ngem saan nga nag-toothbrush. Dagiti balo ang saan ang gwapo ken dagiti baak ang medyo napintas. Ubing mag-makeup ket ang sore eyes. Dakay amin, darasenyo, umasideg kayo. Ilukat yu dagiti mata ken lapayag yu. Ket denggen yu ti istorya dagiti bida tayo nga isuda. From the right corner, at the maysa nga asawa ken anak na. At the alkansyana anapunno ti Maria. Naggraduar ti Bachelor of Science in Organico Panagtalon. Isu nila kay Ansit Managamiris. From the left corner, at the Saudi Arabia ni Imelda nga asawa na. At dataraken na apusa ken mestizo abaka. At dapat account na ngem awan deposito na. At abunggaluna ngem natutog ti kuryente na. Nilagpas na ti kurso vocational iti panagbalsamar. Isu nila kay Marcos Paspasuro. Nila kay Marcos ket kasla aso apaspasuro. Doon niya ti baga ti amo na, isot aramiden na. Sandangas usaren tinadaroy nga utek na. Anyama na singiren ni principal pumantay ti pagadalan, agbayad at datos ni Marcos Paspasuro. Tawagan na ni Garciliana akabsat na nga Dagjay Africa. Hello, Garci. I am sorry. Agpait ka ti kwarta. Tay ka na kam, ada kontribusyon na di eskwela. Agpatakdor baka no ti panerarya. Kabsat Marcos, saan ka maganagan? Tay balikbayan na kabsat mo, itad ko amin akayat mo. Pauitan ka pa igatang mo, tilungon mo. Nilakay Ansit ket Managamiris. San na kaya tagbayad ti legal collection of fees? Ano nagamin nga iparitin tag ti DepEd? Ken pagbaknangan dagiti mangidaulo ti pagadalan. Uray na strateg sinir ngagpitilit saan na pulos arumukma nilakay Ansit. Iruper na ti kardonan na. Natawid na ti tured na kaday di Andres Bonifacio nga apong na itikuko. Nilakay Marcos ket mahilig nga agpabongga. Naagpasken ado ababoy ti parken na. Awisan na dagiti kakangako a bisita. Awisan na dagiti konsehales ken kapitanes. Awisan na dagiti balikbayan nga papautang. Awisan na dagiti kastelaan na ti galyera. Awisan na amin a manager ti panerarya. Barang malibrento ti balsamar ken pumpun na. Nilakay Ansit na simple ti panagpasken na. Agsagana ti ado-abat sa papaya ket awisan na amin a kalugaran na. Nilakay Ansit na singet ti panakilangan na. Arakutan na amin a bisita a dumaray ti pasken na. Nang runa dagiti babbaket a naka-miniskirt. Nibaddi mo agked-ked dagiti babbaket. Gaputan nilakay Ansit ket mahilig met ngagkis iti lips. Nilakay Marcos ket nagustuhan na nga ilako ti botos na. Ilako na pa ti botos day dinatay nga apong na. Tay naglakon na ti botos na, igatang na ti papaitan na parya apulutan da ken ni bongbong akong pare na. Aginong da ginggat mabartet da. Di mabartet da at kinkin na tawa da nga awan ti gapgapuna. Nilakay Ansit saan na nga ilako ti botos na. No agda-aggatang ti botos ang mapansad jay balayda, pagsasawaan na kaslatay man si apa abakla. Para sa nilakay Ansit, saan na nga pulos nga ilako ti dignidad na. Uray tik ano ang ti isukat da.
Nilakay Marcos ket miyembro ti Couples for Progress. Nagagyan ng kontribusyon na gamitin ti organisasyon. Ngem tuman sa namet amaraman timported nga arak ken lechon. Tabukudan dagiti organiko ti organisasyon. Ano sa nalatan te pansit abingay na ang kakadwana dagiti padana nga awan sa adna. Nopay kasta, magustuhan na ikumulog iti grupo na ama pa nagsulisit ken congressman para iti proyekto to organisasyon da. Nilakay ansip imikat akas miyembro ti Farmers Association ang nagbalin arabo stamp ti korupsyon. Pirma ditoy, pirma sadyay, tapnyag da maala pondo uray awan iti proyekto. Saan nakawat nilakay ansip ti malutluko ang maikaryan iti pondo tunggal agkari dagiti politiko. Nilakay Marcos nadamag na nga dagpautang ti pondo kita nagmula ti tabako. Isutin mo na hanapan na kitila, tapno maala na ti kwarta at utang da. Nang saan nagmulmula nilakay Marcos gaputa sa do. Ti pagayisten na ngay mula, katay kamangag nga kidnato tiramot na. Nilakayan si ket saan nagmula ti tabako. Gaputa ang mula daytoy ti mangibos kadagiti kayo. Magustuhan na ket di mula ti mani, patani, tugi, ken kamuti. Tunggal rabii, mangan nilakayan si ti mani. Kadwa na ti asawa na ang mahilig met amangan ti tugi. Gapoy tugali ni Marcos apas pasurot, saan na napuutan at tinang iti palabog. Gapoy pinaparamag abiyag na, ni Imelda nga asawa na inlako na ti dayaw na. Ni Imelda nakitipon iti bayo nga arabo, ang makitagtagya iti patagtarak na ti karnero. Tay kabsat na jay Afrika, tinidnap dagiti pirata. Nilakay Marcos timmanglaw, timrek a para make up tinatay. Tay bilag tinaturay nga amo na, kasta unay paggaak na. Tapimmanglaw nilakay Marcos a pasurot na. Nilakay ansip nagtalinaed ang nagamiris. Amirisan na pati dagiti agtinag nga arbis. Ni asawa na abakot undis, nagbalinmet ang nagamiris. San nakayat ti libre ang field trip nga sponsoran nila kay Luis. San nakayat ti mapanagpasyarayan ti Sunggo ken Buaya. San nakayat ti street dancing na fiesta. Ti kayat na ket mangan ti tugi. Akadwa na ti ansit a mangan met ti mani. Da ansit ken undis na ragsak daw agasawa. Kadwa da ti anak da iti kalapaw ti ginawa. Nilakay Marcos apas pasurot na ikat iti trabaho na ti panerarya. Kabutay na palalakay aminig apan na, nagbalunmetan ang karuprupa ni Mami Junisha. And the winner is...